स्वागत है आप सभी का आपके अपने ही चैनल मास साहब की पाठशाला में। इस वीडियो में हम क्लास 5 इंग्लिश का टीचिंग प्लान देखेंगे, बॉबी द रोबोट का। ये आप डाल लेंगे लेसन प्लान इंग्लिश, डेट डाल लेंगे, क्लास, सब्जेक्ट, टाइम। लर्निंग आउटकम्स क्या होंगे इसके? चिल्ड्रन आर एबल टू स्पीक अ फ्यू सेंटेंसेस इन इंग्लिश ऑन द गिवन टॉपिक। चिल्ड्रन कैन ईजीली अंडरस्टैंड द इंग्लिश लैंग्वेज. Children can use the words that they have learnt in small sentences. Students are able to look up the answer and can write them down correctly. They can understand about the robot and become creative. Lesson 8 है बॉबी द रोबोट। रिक्वायर्ड मटेरियल क्या है? चार्ट्स, स्टोरी बुक, प्रिंट रिच मटेरियल्स, कलर्ड पेपर शीट्स, फेविस्टिक्स और रोबोट किट, टेक्स्ट बुक, ब्लैक बोर्ड। Steps. In the beginning of teaching, first teacher will try to relate the students with the lesson he or she will teach them. On the basis of students' previous knowledge, teacher will ask some questions to the students about their toys, likings and hobbies in local language. उनकी जो मातृभाषा है उसमें वो पूछेंगे। Time allotted is 10 minutes. A method of assessment is observation. What do you like to do in your free time? Do you like toys? Do you ever made your own toy yourself? Do you know about robots? After asking these questions, teacher will say, students, today through this lesson we are going to know about robots and how a boy made his own hopping robot. After conversation. After a short conversation, teacher will recite a short rhyme on robo to make them understand about the topic and to make them easy. I am a little robot, shiny and tall. Here is my laser. Here is my claw. When I get all cranky, sputter and cough, just flip the switch and turn me off. ये रोबोट के पिक्चर्स हैं। मिड ऑफ द पीरियड 10 minutes. Method of assessment is observation. First, teacher will ask the students to open the textbook, lesson number 8, Bobby the Robo. Then teacher indicate the robo's picture and will say, this is Bobby the robot, and now we are going to read about it and about Atul, how he made his own robot. Teacher will read the lesson loudly with proper accent and body language so that the students take interest with proper understanding, and then he or she will ask the students to imitate her. After reading the lesson, teacher will explain the lesson in Hindi language. Meanwhile, the teacher writes some difficult and new words on the blackboard with their meaning and asks the students to pronounce after her or him as hope, excitedly, rushed, assembled, instruction, function, rush, tapped, performs, etc. Now the teacher will ask the students to read the lesson loudly. While the students read individually, the teacher goes around the class and see whether the students are reading correctly. He or she motivates the students by patting their back and helps those who are not able to read correctly. अब देखते हैं ग्रुप एक्टिविटी 1, वर्ड पावर की एक्टिविटी यह है। नाउ द टीचर डिवाइड द स्टूडेंट्स इनटू 4 ग्रुप्स अकॉर्डिंग टू देयर रोल नंबर एंड आस्क देम टू फिल in the blanks with the correct words given in the Christmas tree and give points to the team who gives the maximum correct answers. The picture of the exercise is already given in their textbook. इसको fill in the blanks करेंगे। assembled, rushed, tapped, hoped, called, tried, ये ऑप्शन दिए हुए हैं तो इनमें ये fill in the blanks भरेंगे। और ग्रुप एक्टिविटी 2 10 minutes की है। नाउ टीचर डिवाइड द स्टूडेंट्स इनटू 2 ग्रुप्स, वन ग्रुप कॉल्ड प्रॉपर नाउन एंड अदर ग्रुप कॉल्ड कॉमन नाउन। आफ्टर दैट टीचर ड्रॉड 2 एप्पल्स ऑन द ब्लैक बोर्ड, वन फॉर प्रॉपर नाउन एंड अनदर फॉर कॉमन नाउन। व्हेन टीचर शो द नेम written on the card, students should recognize the name
that it is belonging to which group. For example, if it is a card of common noun, then one of the student of common noun group will come to the teacher and write the name which is written on the card in the common noun apple. देखिए ये प्रॉपर नाउन और ये कॉमन नाउन ग्रुप हो गए, उसमें एक्टिविटी करवाएंगे और हम लिखवाएंगे। कंसोलिडेटिंग यहाँ पे असेसमेंट का क्या तरीका है, 10 मिनट्स अलॉटेड टाइम है टू चेक द असाइंड वर्क। टीचर विल असेस द लर्निंग ऑफ द स्टूडेंट्स थ्रू द क्वेश्चंस विच ही और सी विल राइट ऑन द ब्लैक बोर्ड। क्वेश्चन 1, व्हाट वाज द एडवर्टाइजमेंट अबाउट? व्हाट डिड अतुल डू विद द रोबोट किट? What was the name of the robo? How did Mala help her brother? Assignment and homework. Student will learn the word meaning. Students will make a colorful robot on a cardboard sheet or a chart paper and give it a name. अपने आप बनाएंगे वो और उसको एक नाम देंगे। Next day teaching process. Teacher will continue this topic for next few days so that student can get more knowledge about related chapter. Teacher remark, teacher will ensure that the student can achieve the framed target of learning outcome. एक बार में नहीं सीख पाते बच्चे तो 2-3 दिन तक उसको रिपीटेशन रखेंगे तो वो इजीली बहुत कुछ सीख पाएंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।